Manut putusan sinarengan, indik pangincapan saha panyayuban ring sajeroning sesolahan pingit Bali, sané kamargiang olih Gubernur Bali majanten pinaka pamargin sané pinih becik saha strategis. Sakadi kauningin, Bali pinaka daerah pariwisata kadasarin antuk budaya. Budaya Bali puniki mangda sayuakti katincapang saha kasayubin. Pemerintah Provinsi Bali ngamargiang makudang utsaha antuk nyayubin pariwisata Bali inucap. Keputusan bersama tentang penguatan dan perlindungan tari sakral Bali yang dilakukan oleh Bapak Gubernur bersama Distibia, PHDI, NDA, ISI, dan Dinas Kebudayaan Bali, saya pikir itu langkah yang sangat strategis, ya. Kenapa demikian? Karena Bali ini sesungguhnya menjadi daerah pariwisata itu modal dasariahnya itu kan budaya. Jadi, budaya Bali ini harus betul-betul diproteksi, dilindungin, ya, agar ke depannya itu terus lestari. Kawéntenan makudang sesolahan pingit Bali patut kasayubin ring panglimbakang pariwisata Bali. Mangda kauningin kawéntenan budaya Bali sané pingit puniki sampun sapatutnyané katincapang saha kasayubin. Agung Ria, Bali TV.